Ib lub nyuam qhuav los txog nrad. Tshuav ib lub liab, lub liab tom koj yuav. Lub ntsuab puag tom ub yog. Tsis yog dag, zaum no tuaj txog tiag tiag. Es cov, es cov ziag nres pawg lug tim tej tid ni. Tsis tau muaj qhua yom, thiab nws tsis tau txog sij hawm ya. Lub dawb ntawd yuav los nres rau qhov no ntag yom. Yuav ya los yuav ya los. Txog pem mas nws mam tuaj pem cuab zaug los thiab ces. Cov ua ib lub kauj, ib lub kauj tid yog. Lub los thiab. Lub los lub mus, lub los lub mus npaum no tiag yom. Nrawm tiag tiag thiab yom. Yuav nco paj lug txhuam yom, txhuam hauv yom. Miền Nam yog. Lub pem mas tseem ya thiab lub pem. Yuav rov qab kiv los tom no na ntawd. Mam mus ntawd mas thaum twg uas nws ya mas nrawm tshaj plaws thiab yom. Lub tid, lub no tab tom yuav cuab zog. Es cov tawm ob lub xes hauv los thiab na los yog coos na. Saib lawv tej maiv maub mas zoo ntawd mog. Ua li ntawd cia mus rho rau yom. Cov neeg tawm ntawd, tawm tus choj, tawm tus choj tom no cov neeg. Cov neeg tawm los no. Nplua nuj tshaj. Txib, txib tej tug nyuam mos mos mos. Hnub mas coj peb cov me nyuam me tuaj peb caij ib zaug tshaj. Peb tuaj nyob ntawm no ntsia zoo tiag tiag. Txhia zaus mas xav tias npau suav zaum no mas yog tiag tiag. Cas lub tod cia nres tsis los thiab yom? Hnub no yuav tsaws na. Viaj Nam na. Yog. Lub tom no tsaws nkaus lub tod los pib los tiag yom. Ntsawm tshaj plaws npaum nkaus xev qhua thiab yom. Ntsawm tshaj plaws tiag. Yus mas ntshe yog tau mus nyob hauv mas ntshe siab tu ib tshuam ib tshuam ib tshuam lawm. Tsa hlo lawm. Tsis hais ob niam txiv mas ntshe thaum no mas ntshe sib khawm mas ntshe ib khawm ib khawm ib khawm ib khawm mas. Tseem nto ntuj. Ob lub no yuav ya thiab yom, ob lub mus no na. Coob tiag tiag. Yog no mas cum mas no mas yuav tau saib tso, niam ntxawm saib tso tsam ib chim yuav pheej cum hnub yus tsis pom saib. Tej yuav los nres rau qhov no yom. Yuav me loj tshaj plaws. Tes lawv ua li cas ua li. Koj lub liab no tej yuav los nres qhov no yom. Los nres txoj no ntag twb yuav lem ntawm koj sub. Tab tom yuav lem los. Los mas nraum tiag tiag ho. Saib dav hlau puag nram Haj Nuj, lub tshav dav hlau loj tshaj. Tsis yog npau suav tiag tiag zaum no. Sawv daws saib seb peb pheej pom TV xwb, zaum no peb tuaj tiag tiag li. Tuaj pom kiag ntawm qhov muag loj tiag tiag li. Lub los lub mus, lub los lub mus tiag tiag. Raws tiag tiag. Es lub koj ya puag pem ub los es sub mas. Lub los lub mus, lub los lub mus tiag os. Ntau li ntau tus txog no mas pawg lug xes loj yom. Ob lub no loj tiag tiag lub ntsuab. Cov ntsuab loj dua yom.